Anak batuk pilek mandi. Salah satu gejala paling umum ketika anak pilek adalah hidung yang tersumbat oleh lendir. Untuk meringankan pilek, atur posisi tidur anak dengan kepala lebih tinggi, memberikan sup hangat, menggunakan pakaian hangat, cukupi kebutuhan tidur dan istirahat, pastikan anak selalu dalam keadaan hangat dengan cara oleskan telon pada beberapa bagian tubuh bayi, dan gunakan telon yang dapat melindungi bayi di siang dan malam hari. Telon lavenoil dapat menghangatkan tubuh, meredakan hidung tersumbat, melegakan pernafasan karena pilek, meredakan kolik, dan mencegah perut kembung. Selain itu, dengan aroma yang menenangkan, membuat bayi tidur lebih nyenyak dan meningkatkan daya tahan tubuh. Bisa juga terhindar dari gigitan nyamuk loh. Dengan 2 varian ini, Mom nggak perlu khawatir lagi deh tentang kesehatan anak.